Ngapain sih? Terus-terus. Saya kan nggak bawa motor. Bang, cendol 2, Bang. Sip. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bob, ngapa lu yang nyaut? Ngapain lu? Bobi mau nanya, Pak Haji, Pak Odi mau buka puasa di sini apa enggak? Kagak usah. Haji Murad sama Pak Odi mau buka di masjid. Engkong juga? Lah iya, masa kagak? Engkong pinjam pensil sama buku tulis. Loh, Ji. Mau ngapain? Nyatet biar bisa dibawa. Kalau lupa tinggal ngintip. Lu mau kemana? Katanya Pak Haji mau minjem pensil. Bob, itu di kuping lu apa? Iya, lupa. Kagak usah, Kang. Mau naik angkot aja. Ya udah tuh, saya jalan dulu ya, Mak. Mari, Mak. Po. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di masjid yuk. Wow, amazing. Gua ngajakin lo berdua buka puasa di masjid sambil dengerin Haji Murad. Emang Haji Murad mau ngapain? Dia mau ngasih kultum. Rod, lu mau ceramah ngapa ngasih tahu si Sodik? Emang apa? Emang apa? Ntar dia datang baru tahu rasa lu. Bener juga lu, Im. Ulu-ulu babe memang kenapa gitu? Padahal mah nggak apa-apa tuh, Bel. Lebih banyak orang, lebih bagus. Dih, lebih banyak orang gue makin gugup. Ya, Mas. Sama-sama. Si Indro kemana ya, Det? Kagak tahu. Biasanya udah nongol. Jangan-jangan bininya minta macam-macam lagi kali ya? Minta jumba kali. Masa bulan puasa minta jumba? Bukan jumba yang itu. Emang ada jumba yang lain? Ada. Zumba, zumba. Apaan jumba-jumba, Det? Itu yang di laut. Zumba, zumba. Itu lumba-lumba, Dedi. Oh iya Mbak, saya bisa Mbak. Kata suami saya boleh, asal patungan Mbak. Hah? Beneran itu Mbak? Oh yowes, ya sudah kalau begitu Mbak. Terima kasih matur nuwun ya Mbak. Gimana Bu? Ibu tadi kayak nyalain kompor ya Pak? Sek, Pak. Ibu tak matiin kompor dulu. Kompor apa toh, Bu? Kok nggak ada kompor yang nyala kok. Sendalnya masih sedikit nih. Elu memangnya kenapa, Beh? Berarti yang hadir masih sepi. Bener juga loh. Iya, makanya. Pak. Pak Haji, kirain nggak jadi datang. Silakan masuk, udah ditunggu. Iya. Maaf, Brodin. Capek. Minta cendol 1. Belum buka, Bang. Lo belum buka jualan. Belum buka puasa maksudnya, Bang. Gua juga tahu sekarang belum beduk. Gua cuma minta bikinin doang. Sip. Alia. Mau kemana? Mau ke masjid, pada mau buka puasa bersama ya? Iya, Alia juga. Enggak. Cie, kamu nggak puasa ya? Enak aja, Alia puasa. Kamu puasanya setengah hari doang ya? Enak aja, Alia puasa sebulan penuh. Tapi tadi katanya nggak mau buka puasa. Alia ke masjid bukan cuma mau buka puasa aja, mau ngeliat engkong Alia ceramah. Alia mau bareng? Enggak, Alia mau lihat jalan situ aja. Ngapain? Mau ketemu Bagas dulu. Angkat. Apaan sih, Rat? Im, gantiin gua. Lu bisa. Ya salah. Kok udah dirapihin, Pak Haji? Iya. Lu mau nambah kolak lagi? Kagak. Saya cuma dua doang, Pak Haji. Yang satu buat emak, yang satu buat bapak. Iya, gue mau tutup. Kenapa? Iya. Gue mau buka puasa di masjid. Gue mau dengerin ceramahnya si Murad. Penasaran ya? Iya. Ibu jadi ikutan bazarnya? Iki kolaknya tak bagi tiga ya Pak, supaya Bapak bisa ikutan makan. Ibu sudah telepon temennya Ibu belum? Jadi? Loh, terus? Ya udah. Ibu jadi ikutan bazar? Enggak. Loh, kenapa? Kata Bu Asti, standnya itu udah penuh. Es cendolnya, Bang. Jangan dulu diminum, Din. Gua udah tahu. Halo. Udin lagi sibuknya. Parkiran ramenya. Iya. Lu sibuk ngapain, Din? Sibuk megangin es cendol. Lu bohong ya sama nyak lu? Bohong dosa, Bang. Jak, Haji Murad bisa ceramah nggak? Bisa. Tadi udah beli buku kultum. Pur, Jak. Untung bukan bapak saya yang ceramah. Kalau bapak saya mah udah pasti nggak bisa. Tis, bukannya dia suka nyeramain lu. Cuma nyeramain ke anaknya. Man, kalau kata orang dulu, kalau kita bohong, bakal kena api panas di neraka. Apanya yang kena api, Det? Lidahnya, bibir, leher. Det, gua kagak bohong sama nyak gua. Di sini gua juga sibuk parkiran. Nih, tolong pegangin. Terus. Motor parkir di sini. Terus. Ngapain sih? Terus. Saya kan nggak bawa motor. Bang, cendol dua, Bang. Sip. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sa.